Isgaling sa sintomas ng sipon. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB! Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Kuya Nald, natatahabo ka ni tanog na sa kuyang, ano po digdi? Sa, number 3, wait lang. Arin digdi. Gartig na daya naman ako, Kuya Nald, kay iniong Justler ta digdi sa laog kang both. Tama man, Kuya Nald, sunapindot ko. Kasubagod na taday nagtanog ini. Oy, balita ako, birthday ngunyan kan samuyang pag-iriba digdi sa DCGB, an anchor kan Legally Yours sa GB, nagsasalibar kan sa iyang kumpliano ngunyan na pagkaalda. September 5, 2024. Happy birthday kay Attorney Mary Christine Longabella. Atitin sa inang posing. Sabi kasi bago siya sa po digdi sa group chat me. Po digdi sabi ni Joshua, sabi ni Ate Big sa inda ang posing. Sabi ni Joshua James Bino, baka ngaya sa korte. Yung mananggad, ngunyan na pagkaldaw. Nahiling ko sa picture ni Ate T, niyaon siya sa bulwagan. Day ko aram garing kung sa iniong lugar, duman siya nagsisilibarkan sa iyang kumplianyo. Ate Tin, happy birthday po sa imo. More success and blessings to come and more clients to come para dyan sa imong Longabella office sa munisipyo kan Ginubatan, Albay. And then, syempre, sa iba pa man po nagsisilibar kan sa indang kumpliano nguna na pagkaldaw. Happy birthday po sa indo. More birthdays to come. Uy, may pala siya, may parasira pa sa may probinsya kan Camarines Sur and Camarines Norte nawawara until now. Nahiling ko so post kan Department of Social Welfare and Development. Maray na pagkautok kay DSWD Assistant Secretary Arnel Garcia. Kaso apon may tigapudan ko siya, ito si Asek Garcia. So dating Regional Director Anigdi sa Bicol. Matibay, approachable and talagang matinabang. Sarok sa mga patunay din siya and maski anong oras mo siyang apudan or i-text, ma-reply iyan kung bako busy. Kansu hapon, may pigpaluwas na informasyon ang DSWD Bicol na nagbisita na sindaduman sa harong ka itong mga harong kan nagada kan uminaging bagyong Enteng pati naman itong mga injured na individuals taning magtao po nin ayud and asistensya and then kaibahan man duman itong asistensya man sa mga kapamilya kan nawawarang mga parasira na until now igwa pa po nin apat na pighahana. Sana po digdi na sana safe man sindang makuha, although antig kondukta ng unang kamong otoridad, iyo po itong search and rescue operation na, and sana may mga nakasapod digdi and napasiring iniduman sa mga salbadong lugar dahil lang ta digdi sa Bicol Region. Nagkapirang individual na po ang nagadan dahil sa minaging bagyong Enteng. And of course, ngunyan nagpapadagos paan pagtaon ng asistensya kan DSWD aside duman sa mga family food packs na pwedeng makonsumo sa laog kinagkapirang alda. May pigtatauman po sindang ayuda pinansyal panganing sa mga daiman na makakapagpahanap buhay pa lalo na itong sa mga parasira ta. Di pa man sinda makakapagpalawod sa sitwasyon kan panahon.
igwa po sindanin pwedeng magamit. Mantang tigahalat na magmaray-maray po ang sitwasyon kan panahon sa satuyang palibot. Maray dyan sa may parte kan Ligaw City, kasubagong aga sa report ni Kuya Jimmy Nasalita. Bilang kasimbagan man kan pangapudan kan mga residentes kan Katburawan, Maunon kas and Kabarian na daisinda nakapag nakakapag sira dahil nga sa sitwasyon kan panahon. Sa aga, Friday, September 6, 2024, matao po ang lokal na gobyerno kan Ligaw City headed by Alcalde Fernando Gonzales. Ninpig sarong sakong bagas siya tapos may diit man na kantida na itatao tanganing makapang uruip no man duman sa pangguro gastos kan mga kapamilyang ini. And digdi sa probinsya kan Albay, grabing naapektaran su tanumanin paroy and itong sa mga high value crops and then itong mga tanumanin mais. Ito po so grabing naapektaran dahilan ta. Syempre, pag arog ka na grabe po ang pag-uuran, expected na maray na magkakaigwa po nin pagbabaha. Malangan ni ang probinsya man kan Camarines Sur, kasubanggi may ipigpaluwas ng abiso ang gobyerno provincial kan Camarines Sur headed by Gobernador Luigi Villafuerte. Kung saan nagdeklara na sinda siya ki state of calamity kung saan dahilan sa pagbabaha na na-experience nila for almost 3 days na naka-apekto sa saindang 46.6 na number of residents, number of population dyan sa bilog na probinsya. Iyan man da po ang paagi ninda tanganing magamit itong su calamity fund na makapagbakal kan mga itataong ayuda. At the same time, panagdeklarar po baga ng state of calamity, paramihan trust na freeze itong sa mga pamresyuhan kan mga produkto. Kaning makapagtao manin na pagkakataon duman sa mga apektadong individual na makabakal kan sa indang pangangaipo. Na day po masyadong, syempre, pag-arog ka ng mga panahon, medyo naapektaran kan ang supply sa manilain ng mga produkto. And posible na maglangkaw ang presyo kayo. Pero dahil sa kunan na sarong lugar, ang ipigperarom na sa state of calamity, may ibitaran po tabi itong paghirukan presyo. And of course, itong calamity fund nila, magagamit nila iyan, tanganing makabakalkan mga pagkaon, inumo na tubig, makapagtaunin na asistensya financial duman sa mga harong na grabing naapektaran, itong totally and partially damaged, iba pang mga intervention na itatao po duman sa mga apektadong pamilya. And as of now, wala naman kita ni nabaretaan na may mga kanselado pang biyahe sa mga pantalan digdi sa Bicol region kasi kan oras na hinali itong signal number 1 digdi po sa mga pantalan, sa Bicol region, tulos man pong pigtugutan kan Philippine Coast Guard. Itong pagbabalik kan biyahe kan mga Ro-Ro vessel and cargo vessel pasisiring sa Bicol region and then paluluwas po sa rehiyon. Maray na pagkauto kay Sir Oriel Agripa Abenyo. And then kay Maria Lourdes Datin Claro, sabi na maray na udto po ma'am, watching po digdi sa Las Piñas. Iringat po gabos ta, grabe po an oran. Grabe po pala ng pag-uuran dyan sa may parte kan Metro Manila. Actually, nagpuuna po bagaan na bare months and expected na talagang madakol. Piglalauman na po ang pag-uuran sa palibot. And piglalauman talaga na po na po kan pag-uuran kung kaya pigabisuhan man baga kan Department of Health itong publiko na
mag-ingat-ingat dahilan tadakol ng mga waterborne diseases an pwede pong magburutwaan ed makuha sa palibot dahilan ta siyempre pag-arog ka na pag-uuran posibleng itong sa mga kontaminadong tubig dahilan sa mga ati and ihi kan mga kino and iba pang mga hayop and then itong sa pagburutwaan man kan mga breeding sites kan mga dengue kan mga namok na may daranin dengue posible po tabi na magdakol iyan kaya po piga-abisuhan an gabos na magkaigwaman po nin mga safety measures protektaran an sa indong sadiri tanganing day man kamo madara o day man kamo po maapektaran ka iyan digdi po sa tuyang palibot. And lalo na po itong sa mga kaakian, usong-uso po ngayon an abo sipon kalintura. Masingan ikuan albaga sa mga gurang usong-uso ang trangkaso. Date sa nang uran, date sa nang tapuya, talagang tigtatamaan kayan and talagang virus iyan. Kaya dapat na perming ugalion tapuan perming pag-ugasin kamo sa pagsulog nin face mask sa mga kung maduman sa mga matatawong lugar tanganing day kita maulakitan just in case na may mag-atching dyan na may igwanin sipon or abo may ibitaran po tabi nindo na po digdi na maulakitan ka iyan and madali na ang madali na po ang pagpuon kan Peña Francia Festival dyan po sa Naga City particular na dyan sa probinsya kan Camarines Sur. So bagong aga, paghatod ko Kuya Ronald kay Amara Luis sa laog kan Campo General Simeola. Nahiling ko sa mga assets duman kan Philippine National Police, kan Coast Guard, kan BFP, kan Philippine Army. Naka taralay duman Kuya Ronald sa ground kan PRO5. Ito pala, sabi ni Joshua James Bino Kasubago, giginibo Kasubagong aga itong send-off ceremony kay itong mga uniform personnel and then itong mga assets nila na magtatarabang-tabang pagpuunduman sa gigibo na traslasyon, itong sa fluvial, and then syempre itong sa pagmantiner na kan pasi orden within the vicinity, itong sa mga activity areas po dyan sa Naga City. Napupunan ang activity kaiyan September 19 sa Goda 23. Kung sa impiglalauman na dakol, bakulang ribo kwenad na mga deboto sa nagpapasiring dyan. Kafiestahan po yan kan Bicol Region. In honor po kan ni Nuestra Señora de Peña Francia. All roads going to Naga po yan para sa aktibidad po dyan. Kung dakulang aktibidad na pigpapartisiparan nin kadakol na mga debotos once a year iyan pero mahiling mo mananggad Kuya Nal. Medyo naglaylo lang iyan kan kasagsagan kan COVID-19 pero kan binuksan giraray iyan makalis na turusan itong mga restriction na ito. Talagang dakol po ang nagpapartisipar dyan. And nagtaon mo rin asigurasyon si PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Diz naan kasurog cops kan PNP Bicol ang nakahanda na pagtao po nin seguridad and pagmantinir kan pasi orden po dyan sa syudad na iyan. Bakulang sa pagtaon ng proteksyon sa mga Bicolano kundi po sa mga bisita and then sa publiko na mapartisipar po sa Manilain na activity dyan. Although kanakalihis na Sabado nadangog ko duman sa programa kan Ako Bicol. Pag Sabado kan nagkondukta na nin clean up drive. Taro yan man sa mga panata. Tanarandangog ko si Mami Sally. Nagkondukta na sinda dyan in clean up drive duman sa Salog Kuya Nald na aagihan ka tong pluvial procession. Magayon magsabay dyan Kuya Nald pero kung maluya-luya ang sa imong resistensya di ka na magpirit takon sa kadakol sa rinibo na mga mapartisipar dyan na debotos po dakol pati dyan ang mga nagkakadarismayo, dakol ang mga nadadara sa mga ospital and iba pang mga emergencies dahil nga isa kadakol po talaga ang tawong nagpapasirin dyan sa mga lugar na iyan. Sabi ni Sir Edwin Magalona, good noon Ma'am Angel, watching from Manila. Pa-shoutout da po sa sister ko na happy birthday na si Helen Magalona dyan po sa Manito Albay. Maray na pagkauto dyan sa barangay Bagong Sirang kan Manito Albay sa pamilya
Ano nga ni so apelida? Saturno. Pero may nakantabi dyan and nakaabot na ako dyan kan mga nakalis na taon kan. Birthday kan sa kuyang amigo. Dyan sa si Emer Saturno. Dyan sa barangay Bagong Sirang kan Nito Albay. Ano pa man Kuya Nald? Oras na para mag-solo cereblagan kita. Ang sa kuyang nakaibanan po sa Lalo Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya dyan si Jerome Nico Martinez. Sa production si Shara May Leron. And then ano po diglis sa newsroom naka-monitor po dyan ang samuyang news manager, si news director Sir Mar de la Cruz. Happy birthday po ulit kay Attorney Christine Longabella. Ako po ang salong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyente bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Iniimbitaran ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 you on Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw